Gua baru aja rakit keyboard gaming utama terbaru gua yang secara performa udah mentok kanan dan secara estetika juga udah sesuai sama selera gua maupun setup gua. Dan gua bakalan share komponen apa aja yang gua pakai di build ini. Yang pertama, untuk PCB-nya gua pakai dari keyboard Rapid Trigger MCOS S68. Gua pilih ini karena walaupun harganya masih termasuk entry to mid range, tapi performanya udah mentok kanan. Polling rate-nya up to 8K, actuation-nya up to 0,1 mm, dan rapid trigger-nya udah up to 0,001 mm. Dan yang terpenting, PCB-nya juga support sama switch yang bakalan gua pakai, yaitu Gateron Jade Ruby, yang merupakan switch magnetic paling favorit gua sepanjang masa yang udah pernah gua bikin full review-nya juga. Switch ini responsif, smooth banget, dan sangat stabil. Wobble-nya udah gak kerasa sama sekali. Secara garis besar, ini tuh switch Gateron Jade Pro yang diupdate jadi lebih smooth dan sedikit lebih deep. Untuk casing gua pakai BIB H68. Iya, akhirnya ada juga casing custom dengan size 65% yang harganya terjangkau. Build-nya solid dari aluminium, finishing atasnya grainy, dan bawahnya agak unik. Finishingnya itu semacam kulit melon gitu kali ya. Di paket pembeliannya kita udah dikasih rubber fit dan juga skrupnya. Jadi tinggal baut aja plate sama PCB-nya ke casingnya. Untuk keycaps-nya di sini pakai DBE Kanabasa yang mungkin beberapa dari kalian juga udah tahu. Ini tuh keycaps yang gua desain sebagai kolaborasi gua sama DBE. Secara garis desain, vibe-nya itu futuristik dengan sub-legend aksara Sunda dengan looks yang clean, tapi tetap eksentrik dengan aksen transparan di beberapa key-nya. Keyboard magnetic kurang rasanya kalau nggak pakai strap, dan kebetulan gua nemu yang cocok sama build gua sekarang ini. Harganya nggak sampai 100.000, tapi buildnya termasuk cakep. Di paket pembeliannya kita juga udah dapat sambungan dan juga bautnya. Terakhir untuk kabelnya gua pakai YC8 dari Pressplay. Nggak terlalu tebal, tapi udah dilapisin semacam tech flex gitu, yang bikin feel-nya kerasa lebih kokoh. Kabel ini juga udah support untuk polling rate 8K, dan yang paling penting ada warna yang matching banget sama keyboard gua sekarang ini. Dan inilah hasil akhirnya. Untuk suaranya kira-kira kayak gini. Kalau buat gua, tentunya keyboard ini udah sangat-sangat sesuai sama selera gua, baik itu secara tampilan, typing sound, dan juga performa. Kalau menurut kalian gimana nih? Kalau misalnya ini keyboard kalian, kira-kira part apa aja yang bakal kalian ganti? Kalau mau samaan, cek aja keranjang kuning, semua part yang ada di keyboard ini udah gua masukin di sana.